Seachtaid de scéalta na seachtaine Tuairisc, seachtain inar lean an tuafas a rééis sa bhain arthar. Deir Tuairisc Gaza go bhfuil 3,785 duine marithe sna honsaithe is féachhuire atá deanta ag Israel ar an cheantar riamh. Deir na Náisiún Aontaithe go bhféadú gur cur a naigh na déanaachta atá ar bun in Gaza, agus go bhféadú gur a bhanan ordu Israel, as lonú sibhialtacht le fórsa, agus cur faoin dlí idirnáisiúnta. Fuair breis agus 7,000 dalta torthaí scrúdaithe na sraithe sóisiirí an teachtain seo, de réir analís a bhain Tuairisc, ní arna 1,000 nó 60 fan chéad de ghataí on scrúdú géalaige im léana, rinne níos mó daltaí scrúdú tíorálaíochta ábhar atá raineach ná mar a rinne an scrúdú géalaige ábhar atá réachtanach. Ró chomhairla cathrach bhfuil farste leisceil an teachtain seo as chuig cuartha sráide géalaigh a chur an airde a ró mancogaí litríthe orthu, scríomh ban óg réaltacha atá tagan na bhaile in 5 bliana thar lear faoin na deacrataí atá aici láistí na Aill a Gosaraige a Conamara. Dulma ar an ghialtat lean dothais a deir anna ní bhréanan, ach níl mana an teach a cheannach, a thógáil, ná a Aill ar cís. Tá scéal mór fáistithe ag an Irish chaill chaill Rolling Stone faoin kneecap na rapalaithe óga as fel farste, is iontach a bheith a lár verige agus daoine a bheith ceáil a ráisleat a ngéalaigh a deir kneecap ar Rolling Stone. Tháinig daoine a marna a nghialtat Conamara an teachtain seo, sean tradition nachhuachas ar an bhaile sin ó 1956. Míon a chrí ag pádar gréanaí caintear dúthais do bhunú na háite go dúirthaí hon na huaigh ag car agus capal mar a dhéantaí nuair bhí sé óg. Tá chaill ar Tuairisc.